Rey van Nijndorp, nomber di presidente di AMAC, nomber di presidente di Cuerpo di Jurado, directiva di AMAC, e comision organisador di Festival di Tumba, miembronan di prensa tur, un feliz feliz atardi, tur nos branding partnersnan tambe un feliz djadomingo atardi. Nos a yega riba e dia grandi pa AMAC, E dia caminda cu e compositornan ta bini bin inscribi nan tumba cu nan di participa cu ne den Festival di Tumba hunto cu nan interprete y tambe areglistanan. Un atardi bay contra nochi cu ta bay bira sumamente interesante. E trabou ta haci caba di parti di Hamac, awor e escenario ta pone pa e musiconan naturalmente acudi y inscribi pa nan participacion. Bisando esaki mi ta yama dilanti mesora presidente di Hamac, señor Manfred Fecco Gomez. Minister Vermeendor, presidente di hurado, miembronan di prensa, musiconan, bon tardi, bon bini. Festival di Tumba ta bira algo hopi grandi, anto tin hopi factor cu a yuda nos yega eynan. Na prome lugar, mi ke enfatisa cu tur esnan cu inscribiu e tardi ta baluartenan di Festival di Tumba. Nos por graba cos aki paso nos tei pa salvaguardia e Festival di Tumba ta keda hopi aña mas. Festival di Tumba no ta cante show internacional pasobra e tin su cosa cu ne. Y ta pesey a mark for di 2019 nos a traha un plan dies aña pa nos ban reorganisá, nos tin e ombudsman. Ta colmo señor Frans de Lanoy durante e reunion general a mustra riba e importancia di e plan aki. Ta hopi factor tin. Bo tin cu sòru pa e acomodacion ta algo bon pa e musiconan. Claro e sala Anselmo Boydap a ser renobá completo. E sala di administracion tambe e dia aki musculo ku akudi einan. Nos a kòrda riba públiko tambe e tereno a bira mas amplio ora ku esnan por move bai bin. Anto backstage a bira un koyo. Pues tur aña nos a trata segun e rekursonan t'ei pa wak kon nos por sigui hasa e kalidat. Nos no yega ainda. Tin mas kos pa hasi. Por ehempel, e parti di formacion musical a marca a hacié durante diesinku aña, 2004 pa 2019. Na momento cu nos no por haña subsidio mas, pero con tur hende cu subsidia ta nada pa tres aña, nos a cuminsa cu subsidio pa Hulanda, despues local. Esey a pone cu nos mester a wanta e proyecto. Pero tur hende por mira un dia, banda ku Prinsesa te riba, tur muchanan ta kaba studia den e proyekto aki. Anto nos minister tin hopi kompreshon p'esei, ta p'esei ku e festival di tumba tambe. Musikonan ta reservá un parti, minister tin un parti kaba pa nos no wak, maske ta riba un eskala menor nos eduká nos musikonan. E problema ta. Mester mas músiko pa forma mas banda pa kompañá mas kompositor. Di tur manera, nos ta hopi hopi gradesido na e sosten finansiero ku nos a risibí di Brand Parkinson. E pay per view ta nan ta ingredientenan ku ta yuda bo kubri tur bo gastunan. Pero keda pendiente. Di un bon tin ku ta sostenebe i nos ta bai awor aki pa 2029 festival di Tumba mester bira algu ku ta marka historia. Di tur manera mi ke deseá tur esnan ku inskribí awe tardi éksito. Festival di Tumba no ta nada fásil. Hopi be bo ta tene comentario tambe. Amo bai cu 15 final. Musica no, cada be cu bo interprete un di dos bia bo ta haci miho. Anto nos experiencia durante ultimo añanan cu nos keda banda 25 y nan ta tin poco tumbero masha bon cu a cay afo. Es mas, nos ta tin e temporada un aña cu nos ta tin e battle. Ta tene ke sali bèter despues sali 11 final. Dus músika mas bo tendé mas bo ta apresiá. E loke nan ta hasi riba seis minüt riba podium einan no ta fásil. Di tur manera hopi éksito e dianan aki ta dianan di hopi trabou pero nos ta sigur ku Festival di Tumba 2026 ta bai marka historia. Danki. Danki na presidente di AMAC, señor Manfred Jaco Gomez. Seguidamente nos pasa palabra pa presidente di e cuerpo di hurado, señor Francis Delanoy. Danki Reginald. Bon tardi minister, bon tardi presidente di AMAC. Tur presente bon tardi, hende ku ta skucha na kas tambe. Bon tardi. Nos ta para manera nos bisa trobe na e kuminsamentu di Festival di Tumba ya aki i ta importante tòg wèl met awe tardi ku tin inskripshon mi enfatisá algun punto ku mi a bin ta enfatisá último añanan kaba pero awe tardi mi bisa eksplísito trobe i ta aspekto nobo ku tin den e Festival di Tumba. Manera tur hende sa nos tin kuater aspekto ku nos ta buska riba dje. En total nos tin 12 hurado, nos tin e sekshon di letra, kada sekshon tin tres hurado. Sekshon di letra, sekshon di melodia i entonashon, sekshon di areglo i sekshon di ambiente den kaya. Si mi kue e sekshon di un kompo esaki ta un festival di komposishon i mi aspektonan mas importante ta letra i melodia. Esaki ta e parti mas importante. E dos partinan aki huntu ta forma 60%, 66% di e lokual ku e partisipante lo por haña na máksimo na sifra. E sekshon di areglo tin 22% e sekshon di ambiente den kaya tin 13%. Den importante ta pa mi ta enfatis'é e ta atrobe aspekto di presentashon, aspekto di entonashon ta keda hunga un ròl den tur e sekshonnan. E mini tantu den parti di melodia, entonashon pero tambe den areglo. Dikon? Pasobra nos wete e tumba komo un totalidat. I ta importante tambe pa e tumba ta koherente i e tin un areglo ku ta sostené E tumba i ta fet e kapasidat dje kantante. Pasobra si bo tin un areglo ku ta muchu mas kompliká ku e kantante por kanta, e ora bo tin un problema. Un otro aspekto ku ta hopi importante e aña aki, ku tambe mi ta enfatisá te awor aki, e aña aki miembro di asosiashon di músiko a bai di akuerdo pa usa músika semi-programá. Semi-programá ta indiká ku en feite Parsialmente tin hende riba stage i parsialmente tin kos pre-grabá. Esei ta nifiká ku na momento ku awe tardi un un agruashon inskribí, e mester indiká e mester indiká ku e ta toka semi-programá òf e toka gewoon manera semper natural. Alabes mi ke enfatisá riba e e regla 3.1 di Asociacion di Musico y Festival di Tumba, caminda cu ta bisa mester tin cinco musico bibu riba stage, ke mester bibu ke mester actuando. Tambe un dje regla cu nos a bin cune, e miembronan a bay di acuerdo cune, cu mester tin alomenos tres corista riba e stage. Ta nifica, si mi tin cinco musico, mi tin tres corista, ta nifica mi tin minimal E bandanan ku ta bai semi programá ocho hende riba stage. Lokual ku hurado ta hasi tambe, pasobra namelijk bo pa sigui kos ku backtrack etcetera, hurado lo tin masha bon kontakto ku manager di stage i tambe na mixer pa wak lokual ku bo a bisa ku bo ta ku bo ta usa semi programá, nos ta kontrolá esei. Na momento ku nos ripará ku bo a usa kos ku bo no a bisa, Naturalmente e competencia bira unfair. Anto den momento ei ta ta surgi strafpunten naturalmente. Ya. Ke men di tin tur claridad, tin tur posibilidad, pero bo tin cu anuncia adelanta pa hurado por tene cuenta den esei den su den su manera di wak bo prestacion. Pa hurado mes no ta mak uit pasobra nos wak a troba un tumba cu ta coherente, un tumba cu ta bon pa carnaval, un tumba cu ta cana manera mester ta. Esey ta totalidad nos wak. Kebia di si bo bin programa of bo bin live, nos wak e totalidad. Esey ta hopi importante pa mi enfatisa. Un otro cos tambe cu ta importante den e regla di semi programa no ta permiti playback. Kebia por ehempel cu hende ta por para toca un piano, do alsof, anto e piano ta toca den background. Esei no por. Sea bo ta bisa pa programá o piano òf bo ta tok'é. Un di dos, no por tin e playback. Anto, Tambe naturalmente e parti ritmo mester bon representá. Nos papia grandi minimal tres hende den e ritmo tambe. Ya. Dus akomodashonnan sin programá no solo di pa nan aki, pero nan tambe tin reglanan pa nan por mantené nan mes pa tene e kompetensia mas balansá. Atrobe nos lo tin na final e accountant ku lo verifiká tur e sifranan ku Rada usa. Nos tin Cursoft ku ta prosesá nan e sistema ke bendis pa mi splika atrobe pasobra pa evitá tur diskushon. Hurado kada ken ta husga individualmente, nan no ta weta sifra di otro. Kada ken ta husga base na profesionalismo. Es e kual nan hinka den ta bai pa Cursoft. E ta prosesá nan. Tampoko ta un hende di Cursoft so tin e bista total di lokual ku ta wòrdu prosesá. Despues e kos ta wòrdu verifiká dor di accountant. Ke mende bo tin un driehoekscontrole einan ku no por faya. Ke mende argumentonan manera tene tin biaha ku hende kosnan sali delantá ki tipo kos òf no por pasobra nos a hinka driehoekscontrole dje. Esei nos a hasi pa e festival di binti 26 kinan i mi ta spera mi ta desea tur hende éksito purba prepará bo mes bon i ora bo yega riba stage un momento bo tin seis minuut bo tin pa presta i pa nos huzga bo. Esun ku ta siña profe mama bisa kos ta bin programa na radio tin e tin ta bin ku klik anto e kos tin e klik ta esun tene e mat pasobra si bo tin bo braso riba man e mester keda den mat e kos tin su challenge mi ta bisa feo e tardi na momento ku emoshon subi bo sali for e mat ta bo risiko sa bo bisa bo ta bai siña profe mama e mi hurado no por tene kuenta ku si el a sali for di mat ku e piesa bai kuminsá di nobo pasobra abo di siba tin siña profe mama e mi sòri kanta den mat. Bo piensa bai bon. Of bo mama ta rende pan of bo mama ta rende lata. Esei nan no ta argumento pa hurado disidí pa stap nobo ku piesa. Ya. Na nomber di hurado, mi kolega Giro ku ta vicepresidente i tambe e 12 otro huradonan, tambe accountants, nos administratris ku ta Cynthia i tambe nos timekeeper ku ta Viveka, mi ta desea tur hende un festival di tumba eksitoso i mi ta spera ku nos tur lo yega na e tumba mas mion ku ta pa nos karnaval i pa engradesé i mantené nos rumba bibu. Danki. Danki na nos presidente di e kuerpo di hurado. Nos tin un kru, boso a mira un kru na berde nechi bistí asina ki mi a gusta e koló ku boso a usa e aña aki atrobe. Nan ta esnan ku ta bai enkargá naturalmente djis aki ratu, mi ke pidi nan djis djis bin para banda di mi un ratu asina aki, ya nan tin un bon bista di bosonan i bosan ta yuda drecha mi tipo tambe den e kaso aki. Bon, nan ta esunnan ku djis aki ratu ora ku e Areglista, kompositor i tambe intérpretenan yega lo bai atendé ku nan. Nos ke hasi un apelashon na tur hende, tin bo kosnan mesora na man pa e proseso por bai mas lihé. Ok? Esaki pues un bista. Danki i éksito ku e trabou pa ki ratu. Bon? Seguidamente nos minister matendé ta papia awor ratu den fè ku su orea e tin un komposishon Pero mi ta respetá derecho di autor, p'esei mi no ta menshoná título di e komposishon, pero e ta e ta skibiendo un tumba. Ban risibí nos minister, el señor Sitrey van Heyndorp. Danki Rijnald, di mi parti tambe un bon tardi. Fèko lo inskribí e komposishon, bo sa mes lo tende kiko ta e título. Punta mi. Pero kontentu, orguyoso ora mi tende señor Gomez splika kon kada aña nos ta mira adelanto den e sentro di entrenamiento aki. Anto kon ta hasi invershon pa no solamente keda mantené e festival di tumba, pero tambe pa por duna Esunnan ku ta presentá e espektákulo, pero tambe nos ku ta bini pa disfrutá di dje, un eksperensia nobo den e sentro aki. Anto esei ta hopi importante, pasobra mi ta kòrda for di promé reunion na binti 21 ku mi a tene ku AMAC, mi a bisa nan ku ami ta pará pa inovashon, Ami ta pará pa no e kos ta meskos tur aña. Anto mi ta sumamente kontentu di mira e desaroyo, mi ta sumamente kontentu di mira envolvimentu di hóbennan den tur e parti preparatorio, organisatorio di e evento aki. Anto esei ta mustra tambe, el a bin ta mustra e último añanan aki tambe, ku bo ta mira adelanto. Anto esei ta garantia ku. ku nos por tin un festival di tumba pa hopi aña mas. Meskos ora mi tende awor aki tur e splikashonnan di nos presidente di hurado, e ta trese nostalgia, e ta trese pensamentu ora bo tende ku ta bai bini akonversashonnan semi-programá, pero bo mester hasi bo mes e pregunta tambe, kuantu mas lo bo por tene desaroyo di teknologia for di músika tambe? Anto ta un kambio ku kisas lo tuma tempu pa nos ban asept'é, pa nos ban biba kuné, pero ta einan e mundu ta bayendo i nos no por keda sin bisa kuminsá eksperimentá kuné manera ta bai pasa den e aña aki. Di parti di gobièrnu nos lo sigui duna lo máksimo pa mantené e festival aki, esun di mas grandi ku nos konosé aki na Kòrsou, pa nos keda yuda pa mantenele. Anto den aña aki no ta otro tampoko, ya mi a bisa na dos okashon nos partisipashon ku tabata en grande atrobe e aña aki i Nos ta pendiente pa mi kòrda tur hende tambe ku bo tin ku kòrda ku djaluna bo mester ta kinanan for di ochor djanochi pasobra nos ta ban riba e ola blou djaluna huntu ku Jeyon ora nos habri nos festival di tumba. Anto ku esaki Na mi bista mi mi ta mira yei pantaya, mi no sa con nos haya splicacion un beke rignal, pero e nan atrobe bo ta mira desaroyo di tecnologia riba tur e pantaya cu mi ta magina mi cu awe bo cuminsa mira mesora ta ken personan ta inscribi etcetera etcetera, pero mi ta kere por ta bo nos haya un explicacion. Pero un bia mas, awe, manera tur aña, nos a kuminsá ku e countdown pa nos yega Festival di Tumba 2026. Un kos ku ta gusta papia su so den orea, den mi orea ta bisando mi ku nos ta bai tin un dje festivalnan di mas grandi e aña aki. Danki. Mi ke pidi minister huntu ku presidente di amak pa yega na e laptop aki. Manera minister a bisa e pantayanan ku boso ta mira ei riba dje lo bai sali naturalmente nomber di interprete, kompositor, areglista i tambe banda ku inskribí pa partisipá den festival di tumba. Nos ta kla p'e? Mi ta pidi presidente di hurado pa wak e ora eksakto pa nos, pasobra ta na a base di e ora eksakto ei nos lo sera nos inskripshon di Festival di Tumba. Kuantu ora nos tin, presidente? Dieseis bintitres. Si? Ok, ban ban pa e konteo, mi ke pa bosan yuda minister i tambe presidente di Amak konta pa nos. Dies. Nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, uno, salida! Awor, awor nan ta bin ku nan konteo. Malaga bo. Malaga bo ku konteo. E konteo ta aki. Si, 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 si. Ta nifiká ku na dieseis bintikuater nos e ora ei a kuminsá i ta nifiká ku e ora ku dieseis, ke men dieseis minüt pasá di shete Nos lo sera inscripcion awenochi. Abrid? 24 minuut, perdon, pasa di shete. Pasa di shete, seis no, shete. Bon, 24 minuut pasa di shete nos a sera e parti inscripcion. Naturalmente si tin hende cu ta ainda ta inscribiendo, nos lo laga henter e proceso y termina prome cu nos conclui e parti. Pero, 24 minuut pasa di shete Nos ta sera. Bon tardi, awe nos ta na inskripshon di tumba 2026. Ku ken nos señor ora awe? Akinan ta ku Gustav Samson, Shendry Royer. Awe boso a bin inskribí kuantu tumba? Dos tumba. I mes awe ta kanta uno, dos, nos tin un mas tambe. Kon ta ken ta areglista, banda, komposishon, ken mi ta pone bai? Ok, bon, e banda ta Allure Elite. Nos ta bai ku dos tumba, den bos di Shandy Royer ku Ayoni Paula. Ayoni Paula su tumba, su areglista i kompositor ta Ike Zurun. Anto nos tumba aki e areglista ta Rutsel Buis, Comenencia, anto kompositor ta ami mes. Di kuantu bia boso ta partisipá o esaki ta boso promé bia ku boso ta partisipá? No, e banda Allure mes ta di kuater bia, kuater bia. Shendry tambe ta segun di dos y tres bia. El ta bai partisipá, el partisipá aña pasá tambe, el a klasifiká, dus hopi bista riba dje, hopi wowo riba dje. Men di un bon team, un bon team, bon match. Kon a bai den e promé partisipashonnan? Nan a bai bon, di mes a dus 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 bo ta siña hopi experiencia, bo ta crece, bo ta siña biba ku e publico ta un un proceso e ta. Dus e no ta algo ku ta bin di awe pon pa mañan, ta un proceso ku ta dura. Kua komposishon abo tin? Ami tin posishon di huntu riba pia. Rei tumba? Korekto. Danki. Bon tardi, ku ken nos tin ora awe? Bon tardi, Ahmed Meto Crafton. Bo a bin inscribi pa tumba. Duna nos un tiki splikashon. Komposishon, areglo, banda. Bon, ami ta bai komo kantante, mi areglista di letra i mi kompositor di letra i melodia ta Danny Yanga i mi areglista ta Buis Comenencia, Rutsel Buis Comenencia. Mi komposishon yama Rekete. Rekete, rekete den boki pueblo antes bo ta tende rekete yalurs. Awor ki nos ta bolta den dikshonario nos tin kende dikshonario di karnaval komo rekete di alegria, rekete di ambiente, rekete kayente. Di kuantu biaha ku bo ta partisipá? Esaki ta mi promé bia partisipando. Rei tumba? Nos ta nos ta bante bote, nos nos ta bete kaminda ta bai. Danki. Danki. Bon tardi, aki nan nos ta ku señor Detri Lucia ku ta mi ta kere ta na kabes di Delegashon. Korekto. Kon ta bai? Kiko nos sigui? Bon, tremendo, den ambiente kinan. Nos a bin escribi un tumba kinan, pa e mucho muher di Maggi, ku ta mucho muher venezolana. E kos a kuminsá ku un chance, anto el bira serio. Sende diciember nos a topa, anto e tabata kanta, mira e ta kanta hopi bunita. Nos a bis'é, bo ke bin kanta un tumba, nos tin un festival ku ta algu hopi grandi. El a habri pa dje, di komo laga mi ta bai, sin duda. Anto asina e kos a kuminsá. Nos a traha un tumba, mi ku Bert Samuel sinta, Bert Samuel a trae areglo. Nos tin den background e director musical di e banda, ku ta banda di Solange, ku ta Best Gig. Esei ta Enrico Enrique, ku no ta un hende ku mi ta kere niun hende deskonosí. Tin otro persona tambe, Carnel Saturnino, ku tambe ta den e team. Tur e musikonan, no duda den nan, pasobra tur ta musikonan konosí. Pero e tumba bira algu great. El a bira algu great kaminda e mes por bisa algu di su mes komo venezolano i kon lo e bay traha pa integra kulturanan den otro di diferente pais, diferente nashon, anto pa al final nos hala mara bira un pero pa semper, no temporalmente so. Tambe esei ta manera di bisa e spiritu di e tumba, anto e ta sumamente entusiasma, e ta hasiendo su best. Pa den prome ensayo ya caba el a demostra cu e ta yega hopi cerca di e papiamento, maske cu no hende cu ta papia papiamento tur dia, pero mirando e expectativanan manera e ta haciendo su best, mi ta kere nos ta bay un espectaculo hopi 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 interesante dia cu e subi stage. Ok, buenas tardes señorita. Vamos a ver, ¿qué, qué nos trae? Mucho sabor. ¿Algo de, de, de la composición que vas a interpretar esta noche? Bueno, eh, la composición trae un mensaje de amor y de unión mediante el festival, así que espero que lo disfruten y que de verdad el mensaje llegue, eh, que la intención llegue y que se, que se haga realidad. Así es. Pero desde el momento que te presentaste, el público ya, ¿quién, quién es? ¿Mascarada? ¿Qué? Bueno, es, es parte de, del show, eh, pero no, encantada de estar aquí, de verdad estoy muy feliz. Igualmente. Señora, ki bo por konta nos di e banda? Bon, eh, mi nomber ta Solange Stasia, mi ta den eh, Best Gig and Friends eigenlijk, ja maar. Mi ta traha ku The Best of the Best, anto eh, di tres aña echt hopi activo, creciendo op ba- tambe bandanan internacional Kòrsou. Eh, mi man derecho ta Pernell Saturnino, nos otro traha huntu, tres aña pasado nos a trese Pedrito Martinez, dos aña pasado nos a trese Highland Mompié di Cuba. In ieder geval, e ta kanta den mi banda, mi ta su manager. Anto nos a toka december, manera Peter bisa, bini december nos a toka un actividad. Entonces ta amigo ruman. Anto el a bin sinti ku nos, mi di kuné, sera konosí ku Dirty, mi di kuné, pasá Dirty ta traha tur, manda mas wega, mi sa kon Dirty ta, Dirty ta traha tur papel, mi si, e kos a bira realidat. E aña ku nos tin reina, nos tin rei, dis pa bo sa, esaki ta Sabina Everts, ta mi PR, e ta sigui konta. Sabine, ki bo tin pa nos? Bo haci reina tin aki na. Sí, sí, un feliz atardi um, y danki pa oportunidad pa nos yega den cas di pueblo di Kòrsou. Um, Maggie ta un profesional, hunto cu Solange un profesional di años músico, un famia nace asina best gig a sali, que men y tur e músiconan ta bini nan ta gig hunto, anto asina nan a cuminsa e banda. Anto mi mes a yega bora nan fiesta na un di nan gignan hopi aña pasá. Anto mi sa ku e ta trese kosnan di nivel komo músiko, komo manager, komo lider. Esa mes en tin mil aña di kampaña ke men tur hende konosé mes en, anto e ta el a enkabesá mes en. Dus i nan ta mustra kaba ku e tin no, no ta wega. Dus el a ora ku el a aserká mi pa mi ta parti di e team, konosiendo Maggie ku tin un par di luna na Kòrsou. Anto e papiamentu di su prome bia ke el a kanta e tumba gewoon wou. Anto mi ta spera ku nos a habri man i aseptá nos hendenan ku ta bini Kòrsou pa nan integrá pasobra nan ta purba di nan parti. Anto di nos parti tambe nos a habri man aseptá nan i laga nan sinti nan mes parti di Kòrsou. Pero esei nos ta, nos ta un pais, un isla multikultural. Dus. E kos a kuminsá un wega pero ta kos serio tin. No, e ta kos serio. Maggie ta un profesional, anto e ta rondoná dor di profesionalnan. Dus. Maggie, ya, ya fuiste coger la medida de la cabeza para la corona y el mantel? No, no, lo importante es que todos disfrutemos. Eso, eso es lo importante. Todos somos ganadores. Reina, no rey. Todos somos ganadores. Reina, rey, todos somos ganadores. Danki, gracias. Buenas tarde. Awe nos na inscripcion di Tumba 2026 hunto cu Christy. Con ta bay? Conta nos algo. Franci, mane bo te aki ta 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 corto bay sosode. Sí, sí, ta sigur. Bon, mi te aña ku mi a masa trobe, mi di ocho aña partisipando, ku un komposishon di Gibi Doran, areglo di Angelo Borrell Dopwell, anto ku mi banda harmá Chrissy and Friends. Ocho aña ta partisipá, ke ta bo eksperensia? Bon, mi eksperensia pa ku Festival di Tumba ta ku kada un aña tabata unu. Kada un aña tabata unu, kaminda mi a eksperensiá Kresementu, ma eksperensia maya eksperensia tambe, pero kada un aña ku bo ta partisipá ta unu, bo ta siña mas for di dje. Bo ta bai partisipá e aña aki, ki komposishon? Sinopsio di un boka. Reina? Ku Dios ke. Ok. Laga nos bisa bo tur klase di éksito. Bai p'e paso nos ta biniendo ta sigui bo i nos ta mira ku e korona ta yega kabes un bes aki. Amen, danki. Aki nan nos ta ku Shona Tsambo na inskripshon di Tumba 2026. Bo ta kinan ke men ba bin inskribí? Papia ku mi. Sí, nos a bin inskribí un tumba ku nos a bai kuné ku agrupashon musikal Exotica. Nos a kabi si inskribí e kantante ta Dilly Adonis ta kanta ku nos. Boso ta bai ku un kantante, kiko ta e areglo? Bon, e areglo, e komposishon yama Un baño di buena fe. E ta skibí pa Eshé Maduro, anto e areglista ta Russell Buis Comenencia. Di kuantu aña ta bai tumba? Bon, e agrupashon musikal aki, ku mi mes ta lider di dje, ta prome bia. Prome bia ku nos ta bai, e agrupashon musikal tin kasi dos aña kaba di eksistensia. Nos ta toka regular, pero ta promé bia ku nos ta bai partisipá. Kon ta bai ku e trainingnan? Hopi bon mes, hopi bon. Mi por bisa ku nos tin tres kuart di tumba kaba kla. Si, men di falta masha poko nos tene kompleto. Ke manera bo ta bisa falta masha poko ke nan por sa tera e tumba? Si, si, laga nos ta positivo, korekto, korekto. Nos ta partisipá, nos ta kompetí i si, korekto, si. Bo sa bin duna bataya. Korekto, sigur sigur, un bon tumba. Masha danki. Bon tardi, aki nos ta ku famoso Sontje. Tur hende konosé Sontje. Awa bin pa chau e, tur na blin blin. Kontami, kimen bo ta kinan pa bin inskribí un tumba? Sí, mi a bin inskribí un komposishon. Kual e biaha si no ta mi mes komposishon. Ayera si mi ta tin mi mes komposishon na Tumba Vinil. E komposishon yama Awe ta mi so ku bo. Skibí pa Ike Ezoru, kual tumba ta dediká na dje, i un un aregli un areglo di Angelo Borre Dapuel, kompañá pa agrupashon musikal Era. Sonchi nos konosé bo for di festival di tumba di mucha bin ariba, festival di hende grandi. Awor aki ta di kuantu bia ku bo ta partisipá den festival di tumba di hende grandi? Awor aki mi di dos bia. Kon bo ta sinti bo? Bo ta den den big leaguers. Bo sa mi ta sinti mi tòg hopi trankil pero honrá. Paso esaki ta un oportunidat nobo, e ta e ta algu nobo pa mi, pero tòg mas sa di surpas'é, pasobra e promé bia ku mi a bai festival di Magrani, mi ta kere tur hende ku a mira e espektativa, e show ku mi a laga atras na aña 2023. Hamas y nunca lo wordo lubida. Dus e aña aki mi ta kere, mi ta kere tur hende lo mester expect caba kico ta bay pasa den Festival Center. Con a bay cu ensayo? Mi ensayonan no a cuminsa ainda, pero otro siman lo Dios kier ensayonan ta bay cuminsa, anto pa nos bay wak. Kiko di bira ekipo? Rey tumba? Um, mi tine den mente, pero no se keda ku mi mente limpi. Danki. Danki. Aki nos ta weta na inskripshon di tumba 2026 ku Gideon Boy. Gideon Boy. Gideon Boy. Sin e E. Preshon riba kabes. Primero bo traba pa kabes. Bon, riba, riba, riba tur loke tin kabes, bo kabes, karnaval tambe tin su kabes, tur hende tin kabes, ke men. Asina ku e ta. Pa di kuantu bia bo ta partisipa? Pa di tres be. Pa di tres be mi ta bai partisipa. Yeah. Kon bo ta sinti bo? Kon ta ku e tumba? Kon ta ku e ensayo? Kon ta ku e letra? E letranan ta kla, e tumba den su fin. Awor aki tin un par di chikit di areglo falta, pero ta kompletamente kla. Rei tumba? Bon, tur hende partisipa pa sali rei tumba. Anto. Ya, bo bo sa nunca no. Mi ta bai p'e si. Bo ta carga speransa cu no tur cualkier otro musico ta carga. Con bo laga, con bo laga. Con ta poniendo cu e organisacion di festival como bo ta wordo, bo ta haya cu bo ta logra bo meta? Si, bo sa e e e ta bai bon, bo tin bon contacto cu nan. Un cosa bo tin haci ta mantene e reglanan. I mean, por ehempel ta tin yen conflicto over di banda programa, eseinan, pero ya, nunca nan no haci nada for di for di di regla. I mean, Ta gewoon bo haci un regla pa nan cana. Danki. Claro, semper. Bon tarde, awe nos ta ku Doña Mama Elia Insemi. Nos ta na inskripshon di tumba 2026. Mama a bin inskribí un tumba awe. Konta mi di lokual ta tuma lugar awe. Bo sa, tur kos bon pa tur hende ku ta wak mi. Mi a bisa ku Tiki tiki mi ke ba man skibi mi di tumba pasobra ta energia, bo ta perde soño ku tur kos, pero a bin un hoben aserka mi, mama Elia skibi pa mi, mama Elia skibi pa mi, el a dami un titulo, e titulo ei mi a bora riba dje, e tumba bira un tumba hopi bon pa un hoben bai kanta. Mi ta bisa nos ku ta grandi, ku a pasa trayektorianan grandi den tumba, ami a bai tumba 26 bia, 22 bia den Festival Center. Anto cuatro otronan, un bia na Aruba, dos bia na Banda Bou, un bia den stadion di SBT, e ta bira 26 bia. Ami tin nada mas di prueba, pero e hobennan cu ta bini mi ta bisa duna nan un man. Anto esey ta loke mi a haci. Awor, mi sorpresa ta ta ora mi a yega aki tin un tumba cu mi a skibi casi completo bo por bisa. Anto ora mi a yega aki mi a ripara cu. Tin un mas ku nan a pone na mi nòmber. Awor mi a kuminsá pensa, pero hopi hende yama mi, hopi tumbero, eskritor. Sa kompositor a yama mi, bo ta duna nan pida kos den nan. Anto ta di un di nan ku ta un músiko di un banda a yama mi, mi a kuminsá dun'é e konan, mi di kuné bo sa mes sigui traha riba dje. Loga mi nòmber ta buta ei. Sorpresa. Tema firma. Anto mi ta spera ku e kos ta bai bon pasobra mi mi ta sa. Mi sa si ku mi a konta, mi a konta, a bisa nan ku melodia no, mi a duna nan melodia ku letra, anto boso a sigui traha riba dje, pero mi a lubida, mi a lubida, pero bo sa ora ku bo ta stima no òf ora bo oura ta limpi, asina ki bo ta kana e konan ta kana yega serka bo. Pero mi ta kere Mama Elia tambe ta kere den kontribuí i sigui tene e kultura na haltu. Esei mi tene ful, pasobra mi a haña hende grandi ku a kontribuí ku mi, ku a duna mi tur loke nan tabata sa, ku awe mi tin e sabiduria di kunuku, di kaya. di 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 pakus di hende grandi. Awor dikon mi tin ku sera mi wowo, mi ta muri pa wor aki, pero dikon mi tin ku bai ku nan? Anto e ora ei mi ta hinka nan den charla, den kombersashon i tambe den komposishon. Mama, un bia nos a papia tokante di dokumentá mama su kosnan. Nan a kuminsá hasié na Hulanda, si mi no ta herá. Un par di presentashon kon ta bayendo. Bo sa el a un tin un antrem ku a hala anto awor aki nos a kuminsá atrobe pa dokumentá hopi di bo kosnan anto tin kosnan bo sa ku ora mi mira nan mi ta yora pasobra mi ta sa ora mi mira mi mes ki mi ta papia kiko mi a bisa. Di unda a kuminsá i te na unda a yega. Sí, ke men. Unda yegando. Yegando, yegando. Ke men el a para un ratu. Sí. Anto bo sa fe el a para fe aña pasá, dor ku aña pasá ora ku ami haña rekonosementu di tumba, mi tabata asina okupá ku mi ta por a kohe tantu ku otro hende no. Anto awor aki tin un rust, awor aki mi ta bolbe bai bèk pa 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 nos pa kontinuashon di e e investigashon, e dokumentashon. Mirando bek patras di tur e añanan ku tin tras di lomba, tin un satisfakshon. Kontami di esei. Satisfakshon, bo sa Festival di Tumba mi tin ku bisa no a korona mi so, pero a duna mi trabou. Mi tabata un kobradó di ònderstant. Bo sa kuantu sèn? No, bintisinku ku kuarenta. Bintisinku florin kada kinsena mi ta traha na ònderstant. Osea, ora mi tende ku na Venezuela kinan ta haña tres dòler pa luna, anto mi ta kòrda ku ami ta traha bintisinku florin pa kinsena ku tres yu. Anto loke mi tabata hasi ta kanta, toka den mariachi ku mi tabata haña un otro un sèn ku mi por a biba. Anto e nan ta bisa mi kidou pasobra e nan sa ònderstant. Ku ònderstant nan sa ku e nan di ònderstant sa ku bo ta toka kanta nan awèl mi ta warda nan mi ta kere nan lo atendé mi un manera òf otro pasobra niun pushi no por a bin 25 florin. Bon? Ok. Am, mi, mi a sera konosí ku hopi hende. Anto mi a sera konosí tambe ku hendenan ku por bira envidioso ora bo ta den e tereno aki. Mi a sera konosí, am, mi ta, mi tin un satisfakshon pasobra ami ta e úniko hende muhé ku tin mas Tumba skibí pa hóben, pa hende grandi, pa foral pa mucha muhé. Mi tin, mi tin mas tumba skibí. Apart di partisipá. Apart di partisipá. Mi a skibi basta tumba. Bon? Pa hubenil, mi a skibi tumba pa Aruba, ku ta tin ganadó tambe tin, tumba pa Boneiru ku tambe ta tin ganadó. E kos ei pa mi. Ta un legria, ta un premio mayor. P'esei mi ta bisa mi no tin nada mas di prueba. Ami ta e promé muhé ganadó di Festival di Tumba, e úniko ku tin tres bia riba mi nòmber, e úniko hende muhé ku tin tumba popular kuater bia. Wak, nan por bien pero mi ke men no ban serio. Nan tin ku bringa un tiki mas pa e. Nan tin ku lucha. P'esei mi ta bisa e hobennan aki ku ta kuminsá pensa ku hey, ami ke bai pa mi gana. Niun yunlan ta kore. Tete, gatia, tete, lanta, kana, dal abou pa bo kuminsá kore. Esei ta e mensahe ku mi tin pa e hobennan pa nan no pensa ku anto awoki e stage a bira mas grandi. E ta manera un monster, e ta guli bo. Te men si bo ta un poko koyon, no subi riba pasobra e ta spanta bo. Bo ta ba, mira ki ama mira hende subi ensenario di festival di tumba, banda ta toka, nada nan kanta. Nada, ni un palabra nan saka. Hende grandi. Bo komprende ke men e muchanan aki, e mucha yònnan aki tin hopi mas kurashi, pero nan mester tene kuenta, bo por tin kurashi, bo por tin bos, bo mester tin suerte, anto mester bo aura mester ta limpi tambe. Pasobra si buena fe, ata e palabra, buena fe. Pasobra si bo bai hon, su ma tende mama Elia kanta ei, bo ta bai pa mi barié. Bo por bisa bo ta bai pa bo barié, pero no ku, pero no ku ku rabia. Anto tin hopi ta hasié ku rabia. Ma mira kon nan ta pasa den mucha chikitu mes. Anto e kos ei, laga mi bisa bo. Riba bo pantaya. E mucha no tin falta. E mucha no tin mama ku tata. Su famianan tine asina. E mucha no tin falta. Pasobra e prome bia ke hasi kos di onsportief, mi ta draie manera Oscar de Leon, anto bisa bo para ketu ta asina ki bida ta. Bida tin gana ku pèrdè. Anto fe ora bo mira e kosnan ei, e por ta e mayornan tambe por mira mi. No ta importá, importante ta ku mi ta bisa e ko ku mi ta sinti ku ta asina ta. E koi ta un fundeshi, e mucha su fundeshi ta kibrá. E pober no por yuda. E ta difísil, e ta difísil. Ami, ami a duele ayera ora mi a mir'é. Bo komo ke mi tin hende grandi tambe asina. Mama, masha masha danki. Un apresio di kurason. Mama sa kaba. Awor aki a bira tempu pa un kaya haya mama su nòmber. Ave Maria, mira ki poko tiempo a bisa mi yunan. Kasi sigur awor ki straat namen komensi, mi sa unda e ta, el a muri òf e tei, ma nan lo te nan lo te pensa pa pone mi nòmber. Mi di ku mi yunan, bosnan ta keda bringa ke koi, e kaya, muchu banda abou mi ta. Wegner was swim, kaya Don Eliseo. E kaya no mester bin punda pa riba aki, maske mas bin pa abou e mester ta, awor ku no tin niun lugar pone den kloof. Danki. Na ordu, na ordu. Bon tardi, aki nos ta ku Champs na inskripshon di Tumba 2026. Kon ta bayendo? Bon, hopi bon. Full en preparashon. Kuminsá, Nela. Ba inskribí Tumba awe. Komposishon, areglo, banda, duna nos un kos kompleto manera. Ok bon, mi komposishon su nòmber ta Van Serie Wega den Kaya, banda Icons, kompositor Robertico Benoni Valentin, areglista Daryl Titrito Palm ku Jonathan Katan Carolina. Bataya Icons. Bataya duro. Sigur ku si. Kon a bai? Kon ta bayendo ku ku ensayo ku esena? Bon, ensayo nan ta bayendo bon. Bo mester den full preparashon, men ainda tur kos ta privá ainda si. Bo mester. Preparando esaki ta e laatste siman do pa nos rende e siman mes mes. Un pregunta ku mi ta puntra tur hende, Rei tumba? Sigur ku si, t'esei nos ta bai p'e. Kla. Amen. Danki. Bon tardi señor Colina, ku ta bai? Nos ta na otro inskripshon di tumba 2026. Kuantu tumba bo bin inskribí? Bo ta hòmber di lista largu. Esaki ta dos ora, esaki ta dos, dos dama. Un dos hoben tambe. Nos nos tin gana nos tin hopi den hoben hubentud. Bo ta un persona ku práktikamente bo por bisa respèt pa shèf. Ku Dios su poder, Dios mediante tambe, semper nos ta disponibel. Kon ta nòmber di e komposishonnan? E promé ku mi eskribí, e di dos mi no bisa ainda, pero e promé yama Wayadó, Frankie Frankie Frankie, Piropiadó. Kantantenan? Un di nan ta Sheromey, Peter, e ta medio quality sound, y otro ta Kaylee cu Era. Nan escribi un disco. Manera nos sa cu ta por tin un par di aña cu bo no ta bo no ta residencia na Kòrsou. Si, anto e bo no ta sinti falta di e sabor cu tin di e tumba na Kòrsou aki? Bon, esei por hasi mi falta si lo mi ta bini mi ta sacrifica mi dianan di vakantie, mi trabou, pa mi mehora ta saca nos pueblo, nos lucha pueblo y experiencia tumba. Esei ta mi grupo si mi falta. Como ta mira e desaroyo di tumba ta kanando? Bon, tumba ta desaroyando, kanando den un direccion bisa basta positivo, ta birando mas grandi. Anto esei basicamente nos surge. Anto ya, naturalmente nos tin un idea pa sigui crece, pero hubentud tambe ta bien. Ami tambe bo cuminsa cu mi 5 aña, mi tambe como hoben, ke men di ya, mi sa nan cambia den, anto oke ami tambe tin cu haci otro nan nan pa treme den, pa e sigui. Bo ta mira cu tin cierto cos cu por cambia pa miho? Naturalmente semper tin cosnan cu nos por mira cu ta por bay mucho mas miho, pero mi ta kere abi ta un dia positivo, mi ta bay primero. Danki. Na buen otro lado. Bon tardi Jure, kon ta bai? Kon ta Jure, kon ta bai? Atu nos aki na gran forma, ready pa bula ba. Nos a un otro inscripcion di Tumba 2026. Un aña mas ku Dios ke ku su bendicion, nos debe pa sigui aporta y engrandece e fiesta cultural mas grandi. Hopi animo y gana pa haci cos un bia mas. Dunami detalles. Detalles montaña wak mi ruman stima. Mi nomber, mi negre. No, mi blusa, mi blusa, pico. Bula ba. Bo bula ba di tur manera, ma ne bo por, su bula ba. Rey toma. Okoy so. Ok, nos ta bai hei nan. Nos bai riba stage. Bon brother. Yeah. Sí. Si tin kualke kontratiempo Contrario, aki nos ta ku Luis Moca Molina. Yes. Palo vivo. Palo grandi, palo grandi. Nos ta directamente for di Boneiru. Um, sumamente contento di ta forma parte un dia mas di un festival di mas grandi. Um, viniendo for di Boneiru no ta fácil, pero nos a sòru di hasi posibel. Hacemos un tremendo presentacion na Festival di Tumba Kòrsou. Sí, meneer bo ta splika nos algun di bo aporte na Festival di Tumba di Kòrsou. Kon ta bayendo ku e preparashonnan? Bon, e preparashonnan ta ta den full swing. Di ku bisa awe kaba mi a yega Kòrsou. Nos a bin pa promé bia mi ta mak mi e parti di inskripshon aki. Anto, bo sa e vibe ta great, mi a bin kai un tiki den e vibe anto E preparashonnan tambe ta super tremendo i eigenlijk nos ta ready ready. Pero boso a drenta bon! Si, si, sigur esei ta parti un partinan mas importante, nos a sòru di duna un bon presentashon di entrada tambe. Kuminsá ekspektativanan ta altu. Bosnan a kuminsá ku ensayo kaba bo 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 train algu? No, ami mes no a kuminsá ku ensayo, ya ku ta awe mi a yega. Mi ta bai Boneiru bèk, despues mi ta bin bèk anto ensayonan ta bai kuminsá awor. Kiko ta bo ekspektativanan pa Festival di Tumba e aña aki? Bon, manera semper esaki ta algu sumamente grandi. Mi ta bon prepará pa pa saka kara di Boneiru. Manera mi a menshoná, biniendo for di Boneiru no ta nada fásil, pero semper Kòrsou a sa di brasá mi ku dos man, anto ami tambe lo sòru di entregá e mesun energia ei bèk na Kòrsou ke nan di. Esnan ferwagt hopi di mi, mi ta hasi mi bèst sigur pa saka kara di Boneiru. Tur hende mi ta hasi pregunta ki tambe abo tambe ta mesun kos? Rei tumba? Um, bo sa, nos a bin pa esei, nos a bin pa esei, tur kos den man di rato, pero nos a bin pa gana semper si. Corona ku malta, bo mira, bo mira nan bistido, bo ocupa kaba. Ai, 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 ya bo sa. Feliz tarde. Danki, danki. Mesa primo, al duro ruman, completo. Bon tarde, kina ku nos ta ku Rita di Pika Pika. Kon ta bai? Huntu ku Adonis a kabi yega for Frigidel. Ami ta pasando tremendo, tremendo, ma ya sinti ki koló ke men mi di laga mi bin pruf e karnaval dje aña aki. Promé bia ku bo ta mak den inskripshon di tumba di Kòrsou? Korekto, si. Promé bia i laga mi bisa bo e ta e laster bia di marcha karnaval tabata aña diesnuebe setenta. Awèl pa bo sa awo ke men mi ta beniut. Kon ta bai e aña aki? Kon ta bai yama e kobertura di inskripshon di tumba? Kiko bo ta feel? Kon bo ta sinti? E animo ta hopi grandi, dushi ambiente, tur hende ta entusiasmá, anto nos ta bai p'e. Pa hendenan ku ta wak sintonisá, zòrg, zòrg pa bo prepaid, nos na Hulanda ya, anto ban p'e. Apoyá nos kos pasobra ta di nos e ta, ta nos tin ku sostené nos mes. Adonis, mi konosé bo di basta un par di aña kaba, ta bini spesialmente pa kubri karnaval. Kon ta bayendo? Ta yendo ta bayendo bon, mi ta haña ambiente ta hopi dushi, hopi great. Ta bon esaki, mi ta gosa mene semper a, mene semper mi ta gosando. Warando, warando serando bo nos wak kuantu hende ta bai duma e aña aki. Kiko ta bo espektativanan? Kuantu bo ta kere nos ta sera? Kon bo ta kere temporada aki lo bai? Pasobra abo ta spesifikamente Esaki bo ta bin. Mi ta kere ku nos mester por sera ku sinkuenta we. Nos sera ku sinkuenta, mi ta kere nos tur di Kòrsou ta kontentu ku e serada di e festival di tumba aki. Awe, kiko ta pasando dot com? Wakmi dot com i pika pika. Eso! Ayayay! Pika ta on the house! Tardi bo nochi, awe nos ta na inskripshon di tumba binti 26 ku el señor Aiki Yezoru Baluarte. E un nuestro mi ruman, un bonochi, bonochi, kiko ta pasando? Dushi hombo. Awor ki ta, ay ta pasando. Ay ta pasando. Kon ta bayendo? Kon kon a bai ku e nominashon? Hopi dushi, e a bisa bo aki, un felisidat kompletamente. Ora ku nan a, no, bo sa, bai a bisa mi, ay ki ta bo aña, mi di, es ta un felisidat. Pasi kiko? 30 aña pasá mi a kanta gol. Anto 30 aña despues den e mesun hanchi di mundial. Nan duna mi. Anto sa pa mi ta un kos, un felisidat inmenso. Ay, ma tende bo den un otro entrevista tabata papia dje desaroyo di tumba. Si. Komo ta mira e desaroyo di tumba ta bayendo? Bo, awaki, ku mi bisa kos ei, nan tin ami ouderwets, ya, chapo, pero ya, ami ta mira un reggae tin e ritmo original, un merengue tin su ritmo original, un salsa tin su ritmo original, un funk, un blues, un rock. Awor pasi kiko nos tin ku bai masakra e kultura di nos aki. Tur rèspèt pa tur areglistanan, ami tin masha sa sa bo elogio, elogio pa nan, kada un ta uno, pero e ritmo mester keda original. Meskos ku un aguinaldo kukata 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 awor aki sinku aña aguinaldo bira e ta kos mas. Pa mi so esei ta un kos ku ami ta haña ku bo sa bo sa mester bai bek bo sa basic bek. Pero pa kon nos por hasi bai bek? Mi ta duda esei. Awor ke ta bo sa difisil pasobra ya el a indoktriná hobennan. E awor aki pasa kele tur musiko tin ku bai di akuerdo laga nos ban bek e basiko. Pero bo ta kere kos lo ta algu fasil? E no fasil pero si ya kada un hende no duna osea esfuerso pa e kultura e lo bai. Ne momento aki nos ta na 31, 33 punto ta bai. Bo ta hañando ku ta kanando un poko slow? E por ta poko slow. Pero pa mi ta mira si ku e por yega un 50 awe si. Si. Ike, masha masha danki. Bo sa mi aprecio ta masha grandi pa bo. Danki mi ruman. Semper nos ta conversa riba Facebook. Bo laga candela tambe. Feliz tarde. Hopi danki ruman.